ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau Hading gijing rengkang ding pe jing ki arngut ki MLA ke seng Congress nari Boy District Shika National People's Party Dangshan kari Boy District Congress Committee kala sebiang daki wepat ki nang lam thamma jong party ki banyalam hapo ka them ri Boy Kuman chupin kan mau biang hang ni bo MLA jong mau hati ba Charles Marngar ubaderu President jong Congress hari Boy rengkaru MLA ke Congress na umsning Dr. Celestine Lingdo ubalong ru President berem jong Meghalaya Pradesh Congress Committee Dangshan kali penyeso Shaka NPP Kinoy alam belajit thama jong seng Congress hari Boy gajing lang balong hakat wai trik unai lur ajar posau kilong yu president ba MG Kharshan Lor working president ba GS Shadam senior advisor ba Stan Lewis Rambai advisor ba Adrian Khan Milim Ngap vice president ba Rocky Marwen ba Prang Singkli Reverend PW Penar uba Shalwis Malay general secretary ba defender S Lamare ba kiwe kinoy alam ba khma jong ka party Nakaliang ka Riboy District Congress Committee ni pelpau di Sukmen. Pedang di jingjai lenti ke ba koram di badon ke jingwet. Lengba ke jingjami no jong ke arwat ki MLA ha ke bakum ke parti ngila syania ngila kami lenti sibun ke na i. Bangin yo bandang ya ke jintrekam nang Sukmat. Te halor ke jingmi jong ki ngimdon e banong. Satu kadai a part of Indian party politics. Kejingarung kejingmi pengindon ai ban ong indon jisu ai ruem bat kebangi kwa ban ai ka kubor kamtam kerpal ya dipai ba nong kesan jongga parti kongres kalong bakin nomret musim kat sebangile nio ka positive response but im artetir ba ngin sele rengkat buat presiden batmai Sasisen pat ya kemas enrollment bat hangtang ini iya ka real strength jong party congress suaba kan yami madan sya kino ke election te menta kasni kadeka jingker khu ke party ke jingmen bat ke jing penskam ya ke mensim ladadon ke bala senjor ke komperkhat ladadon ke bala ki ke bala lenga sepangata ke party congress bat kene ke jingja kane kasni kadang jubab dan kementai jengki wat ki the party congress kanom du bat kam judu bat kanom yap lano tang kini ki bor ke bangidam boleh sebut si ke bakso komen hak jingya inti ke jonga kum unong trei jongka party congress kepada du ke sedang ke bang join politics dan ke congress bat minta kesni Kadai kasih ke bang asukmen sultanan abagi ni dikon samla jong kadong katang jemi kentam penjaga di Boy District wat apeng jeng do no ya kinong yalam ki argut ki MLA ki belabi no badai kinong kitkam ke district rai sultanat pat entah kasih wat kini ki kon samla ki balami syakmat ban yasim ban kit ya kelungkor ban penklan ya ke parti hakisi bangsawan ngindom du jeng kermen namar bahpo di Boy District ni ke kongres kadang klan haduk mentah wat la ngimdon syuk tai nong yalam bahkmat mai kini khon samla joni kinong yalam ki bakham tebet ban dik balalik na lisi hadin ba nilai ya kejia haki lagi benai ki beladap hak ba ki arngut ki nomi khmat kina yalam jongka parti kongres na po Boy District kata kalong iba Charles Marngar bolong presiden jongka Boy District Committee rangkat bat Dr. Celestine Lingdo kilami no na kaseng na parti kongres man penyeso ila dia bat ke parti NPP harangkat bat kejingdan lang ni ba Gabriel Walang bolong mede jongka Nuston ke nakaliang jongka Boy District Congress Committee hadin jadi hat bersani ba namba jongki katukan ni leki tayo ay perkat dengan ipuson kumno ba penklan ya parti halor ke jingduno jongi ya upusdan barang ba jong ke distrik kilayo ya karai mentakasi bansim ya kesenjam banjit ya kinong mikmat ya kinong yalam batmai jong parti kongres
Kentup nadu presiden, working president, vice president, ki general secretary bat baro kinong tikam jong ka parti kongres apa di Boy district. Tingidan hangge menta baro ki nagikam di batmai akiba ka district congress committee menta kasi laibit banjit ya kinot nong kitam di batmai jong ka parti kongres. Ngene janmit ke bamenta dak jingerai lang badi mundur lang jong baro ki member kinong kitam jong ka district congress committee ilayo bantun scam ya presiden bapura jong ke parti katai ide musar MG Kharsan Lord nangta working president iba Sunlight Shadap, senior advisor iba Stanley Wis Rembai, advisor iba Adrian Khan William Ngam, ki vice president iba Frank Singkli, iba Rocky Marweng, i Reverend PW Penar, iba Shalwis Malay, kumjuru yau general secretary Ba Defender S. Lamare, i Assistant General Secretary Ba Donbok Lang Kharsandi, ki Joint Secretary Jong Baro Southly ki Block, Kentup nadu ka Umroy, ka Nongpo, ka Mahati, bat ka Umsling, bat hagbede pat bat ki member jong ka Mahati Block, kani ka komiti kelayarai, bangin sai perkhat pat hadin banglayo ya ka komiti ke Bapura jongka Mahati Block. Your Joint Secretary but Treasurer iba Lambor Bina.